de César Morán, el Filandón en los pueblos leoneses era el centro de estudios filosóficos, jurídicos, económicos, teológicos y medicinales, es decir, la cátedra de lo que necesitaban saber los hombres y las mujeres para desenvolverse en el tiempo y en la eternidad. Y Javier Emperador, a renglón seguido, que es el mayor coleccionista de trajes regionales de León e incluso de Asturias, rubrica: así es el Filandón, luz bañada por una luz de atmósfera angular, nocturna. Quedan desiertas las plazas, como en ocaso, calladas y enmudecidas. A las casas llegan los labrantines, a sus decires, a sus quehaceres. Se habla de campos y duendos, de surcos, de cenizas, de vides y de ausencias. Se canta, se narra, se ríe y se llora. Muchas, lo que vamos a representar hoy aquí, un poco comprimido. Y se cantaban coplas, y se cantaban romances. Vamos a cantar un romance que, aunque cuentan que es un capitán sevillano, creo que se asemeja bastante a una historia de León, de una tal dama de Areintero. Vamos a ver el romance, si os suena. A un capitán sevillano 7 hijas le dio Dios. A un capitán sevillano 7 hijas le dio Dios. Todas ellas fueron hembras, todas ellas fueron hembras y ninguna fue varón. Pregonadas son las guerras de Francia con Aragón. Pregonadas son las guerras de Francia con Aragón. Como las haré yo viejo, como las haré yo viejo, para el triste pecador. La más chiquita de ellas de entre todas se ofreció. La más chiquita de ellas de entre todas se ofreció. Ir a servir a la guerra, ir a servir a la guerra vestidita de varón. 2 años anduvo en guerra y nadie la conoció. 2 años anduvo en guerra y nadie la conoció. Si no fue el hijo del rey, si no fue el hijo del rey que de sus ojos se prendó. Al montar en el caballo la espada se le cayó. Al montar en el caballo la espada se le cayó. Por decir maldita sea, por decir maldita sea, dijo maldita sea yo. Madrecita de mi alma que voy a morir de amor. Madrecita de mi alma que voy a morir de amor. El caballero don Marcos, el caballero don Marcos se sembra que no varón. Convídala a tu hijo mío a los ríos a nadar. Convídala a tu hijo mío a los ríos a nadar. Que si ella fuese hembra, que si ella fuese hembra no se querrá desnudar. Toditos los caballeros empiezan a desnudar. Toditos los caballeros empiezan a desnudar. Y el caballero don Marcos, y el caballero don Marcos se ha retirado a llorar. ¿Por qué llora usted don Marcos? ¿Por qué debo de llorar? ¿Por qué llora usted don Marcos? ¿Por qué debo de llorar? Por un falso testimonio que me quieren levantar. No llores
llores, alma querida, no llores mi corazón. No llores, alma querida, no llores mi corazón. Eso que tú tanto sientes, eso que tú tanto sientes es lo que deseo yo. Abuelo, de cerdos y gallinas, cuando tocaba hacer las necesidades. A fuerte tufo de macho, si alguno de mis tíos me montaba sobre la orupa. Sentíame entonces Don Quijote a lomos de Rocinante, a paja de habas en las eras, cuando se rotaba sobre ella sin descanso, mientras saltábamos desde el trillo y algún coscorrón de los mayores nos recordaba el peligro que ignorábamos. Olía al puchero de garbanzos a fuego lento toda la mañana y olía, sobre todo, a pastas recién horneadas en casa de la abuela, a torrijas, a deliciosos buñuelos de aire muy de cuando en cuando y a las orejas que mi madre freía para antruejos y carnavales. A hierba recién cortada, cuando jugábamos a la pela hierba, a ramalillos de higuera verde que lanzaban nuestros proyectiles a los enemigos que tocara, hasta que un abrazo fraternal enterraba toda discrepancia. A mezcla de dulce y tierra, cuando comías confites y caramelos, atrapadas en bodas y bautizos tras encarnizada batalla. Al ambiente de las escuelas, cargadas con miles de fragancias, unas agradables, otras no tanto, cuando habitábamos 40 en cada aula. A miedo, cuando robábamos manzanas y aparecía el amo con su frase lapidaria: no corras, no, que ya sé de quién eres, ya verás cuando vaya a tu casa. Y los 3 días de angustia que seguían hasta que comprendías que el dueño de la finca desconocía tu linaje. Olía al ambiente frío de la habitación en invierno, cuando hacías un nudo con la almohada y te tapabas hasta las orejas con las mantas. A la boina de mis abuelos, que se ponía en cuanto se despistaban, pues nunca me la dejaban. Quita eso, que tiene piojos, me decían. A jabón casero, cuando las mujeres frotaban y frotaban con sus dedos, gastados de tanto uso, la ropa en los lavaderos. Al agua caliente del Barreño, donde mi madre nos refrotaba los 3 cada semana, en un visto y no visto, antes de que se templara. A leche recién ordeñada, a pan caliente cocido en el horno de la panadería y a las tortas de los días festivos. Olía a tiendas de continentales, donde se mezclaban todas las fragancias imaginables y el pirulí de la repisa representaba un tesoro inalcanzable. A la panera de mi abuela, donde se enlazaban los aromas de vinos agrios con los chorizos en manteca, patatas aguijadas y los jamones de 2 años colgados para salvaguardarlos de las ratas. Olía a leña ardiendo en la cocina económica, a esencia de brasero, cuando compartíamos sobremesa nocturna con mi madre, hasta que el primer rombo nos enviaba a la cama. Refugiábamos entonces bajo la escalera, desde donde seguíamos las desventuras de Punta Quinte, hasta que llegaba un nuevo aviso, ya definitivo. Por supuesto, olía a tierra recién mojada, por agradable y por todo lo que para el campo significaba. A remolacha, cuando se cargaban los camiones, especialmente en los días de niebla, pues el aroma dulzón permanecía suspendido sobre nuestras cabezas. A humo de tabaco, a coñac y al varón dandy, con el que mi padre se acicalaba cada vez que se afeitaba. Otras fragancias impregnarán la infancia de las nuevas generaciones y ya no serán las nuestras, que se perderán en la distancia, pero siempre guardarán un rincón preferente en el archivo de nuestra memoria, ya un poco gastada. Gracias. Muchas gracias.